Diphu Municipal Board rat kacheleng adolong Kangbura Ronghang pen kapaheno. Diphu Reliance Trends a-building anung lapen Malong Offset anung along non hetjong akimi building kikim pangchengsi anujok haihui parjapponlo. Bangso building kikim kerang along hormu kepon kevan kejoi keji aphan pura Diphu Malong Offset arum kedo rat kacheleng bom adolong arpong thengrairai si pahenoponlo. Langroi avar kepathe thuji puke aphi alamlo, wall parjap thipsi avar pabithurong, lason pulote non barikha lang kethe apor konatlo bangso lang kilipo. Bangso langroi along amatsi barpi barso kachiti a-pipe sitame kelodun. Tangte langroi akung kedo atum ke laso alang ke-en amatsi henodakpo. Lapen keso ke-un-e sitame kelongji angring thetan kalidetjima. Langroi along amatsi building kikim pu alam arjulongsi ahok alam kachiniji aphan pherangke abitung atum adim aklong paledamlo. Bangso hem ahemphu komatlo pu karju ahut Kangbura Ronghang pusi nangpachinidun. Lapen ahem abangke Manja Assam Gramin Vikas Bank ahemphulo pusi pangthekpon. Tangte lapuson rat akhi mate rat kacheleng phon adolong kapaheno kepanghang Kangbura Ronghang aphan komatlo jakong kipi. Lahelo non apor kethedung akarju. কামটো কেতিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰা হৈছে? কামটো কিমান দিনমান হ'ল? একমাহমান হ'ল। একমাহমান হ'ল। আপোনালোকে কৰি আছে? এইটো কিমান ডাঙৰ বিল্ডিং আছে? কিমান ডাঙৰ ক'ব নোৱাৰো, এতিয়া দুইটা শ্লেব ঢালিব বুলি কৈছে। তে ইমান ডাঙৰ বিল্ডিঙত ইয়াতে কি মানে এইটো মানে কিয় বিজনেছৰ কাৰণে নে বিজনেছ পাৰপাছ নে পাৰ্চনেল হোম? তাতে মানুহ থাকিব। মাল উঠাব। মাল উঠোৱা হ'লে অনা নিয়া কৰিবলৈ ৰাস্তাটো আৰু ডাঙৰ লাগিব। ডাঙৰ। তে আৰু ডাঙৰ কৰোৱা হ'ব। আৰু ডাঙৰ কৰোৱা মানে দলংখন আৰু অলপ ভাঙা হয়। সেইটো বিষয়ে আপোনালোকে কি জানে? সেইটো আমি একো নাজানো, এইটো মালিকে গম পাব। মালিকে যি কয়। নদীৰ ওপৰত যেতিয়া বনোৱা গৈছে, আপোনালোকে একো কোৱা নাই? না, আমি নাই। কালি সেইটো ভাঙোতে গম পোৱা নাই আমি। ইমান দিনে কোনে কৰি আছিলে? আমিয়ে কৰিছিলোঁ মানে, সেইটো কামটো আমি কৰা নাই। আমি নাই। আমি দুদিন তিনিদিন নাইতো। এই আজি আহিছোঁ কামত, আহি দেখিছোঁ এনেকুৱা মাটি চাটি পেলাইছে। বেলেগ মিস্ত্ৰী বা বেলেগ কিবা লেবাৰে ভাঙি, লেবাৰে ভাঙিছে। মালিকৰ নামটো কি আছিলে? কাংবুৰা ৰংহাং। কাংবুৰা ৰংহাং। কাংবুৰা ৰংহাং। ক'ত থাকে গম পায় নেকি? ক'ত থাকে? অ, এতিয়া এইটো মাঞ্জা কিবা এইটো লাংপি দেহাংপি বেংকটো আছে নহয়? এইটো মালিকে হয়, তাৰে বিল্ডিং হয় এইটো। আৰু তাৰপিছত এইটো ইয়াতো আছে এটা, আপোনালোকে গম পাব, নতুন বিল্ডিং এটা হৈ আছে যেন। এইটো ইলেক্ট্ৰিচিটি বৰ্ড, এই মিটিফাং যোৱা ৰোডৰ ওচৰত ডাঙৰ বিল্ডিংটো আছে যে, সেইটো বিল্ডিং, তাতে ঘৰটো। কেতিয়ালৈ টাৰ্গেট দিছে এইটো কমপ্লিট হ'বলৈ? ক'ব নোৱাৰো, আমিতো হাজিৰাত কৰি আছো নহয়। টাৰ্গেট চাৰ্গেট নাই, আমাৰতো আজি ইয়াত কৰোঁ, কেতিয়াবা তাতে লৈ যায়। দুই তিনি জেগা কাম কৰি আছো আমি। এইটো আমাৰ পাৰ্মানেণ্ট, মানে হাজিৰাত আমি পাৰ্মানেণ্ট কৰি আছো। তো গম নাপাওঁ আৰু কেতিয়া কামটো শেষ হ'ব, কেতিয়া নাই, এইটো নাজানো। কণ্টিনিউ ইয়াত কৰা নাই কাম, মাজে মাজে ইয়াত কৰোঁ, তাতেও কৰোঁ, কেতিয়াবা মাঞ্জাতো গৈ কৰোঁ। ঠিক আছে, হ'ব। ৰাজু দাস। আচ্ছা, এইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যন কোনে কৰি আছে এইটো বিল্ডিংটো? কনষ্ট্ৰাকশ্যন মানে? এই কনষ্ট্ৰাকশ্যন এইটো কামটো আমি কৰি আছো। আপোনালোকে কৰিছে? মালিক কোন হয়? মালিক এইটো ৰংহাং বুলি কয়। কোন? কাংবুৰা ৰংহাং। কাংবুৰা ৰংহাং, ৰংহাং। অ। ইয়াত যে টাউন কমিটিৰ ব্ৰিজখন ভাঙি পেলাই কনষ্ট্ৰাকশ্যনটো কৰা হৈছে, অ। কিহৰ কাৰণে? সেইটো ক'ব নোৱাৰো ছাৰ, কেলে কালি আমি নাছিলোৱে, আজি আহিছো কামত। পাৰ্মিশ্যন লৈছিল নেকি? ক'ব নোৱাৰো এইটো। পাৰ্মিশ্যন মালিকে গম পাব, এইটো মালিকে গম পাব। মালিকে গম পাব। অ, আমি ক'ব নোৱাৰো। KADCC pen Mahamaya lapen Nomati constituency along tour program amei kepadopon. Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen LAC kethom Diphu LAC, Howraghat LAC lapen Bokajan LAC keparlopon constituency tin along Jangmipo niphai hini lapen kre-isi arni an Mondol Congress Committee tour program kepamanponji aphan lamchak kipipon ateng pen Mahamaya constituency lapen Nomati constituency along kechengsi arni tour program ameipi pamanponsi KADCC meiphu Sum Ronghang sitame chetongdunlo. Labangso MCC wise tour program kepamanpon along Nomati constituency Mondol Congress Committee asai hem along lapen Mahamaya constituency along Longkam Teron Auditorium Hall alongsi tour program ameipi pamanponlo. Lapen labangso amei along KADCC meiphu Sum Ronghang lapen KADCC Vice President Bidya Sing Rongpi, Samson Ingti lapen AICC member Ashok Teron lapen Nomati Mondol Congress Committee meiphu Dhanti Bora pen chenglok Congress asong along klembangphu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen meiphu amondol tin along isi tour program enpon do. Laso kenpon atengsi pini nelitum dak Mahamaya mondol along ta alangli dak bangsi mei nangdolo. Labangke pini kepalongni si do, aphrang adap abangke ke Nomati dolo, lapen non abangke dak Mahamaya dolo. Lapen labangke aphan kam ma, kosonsi rong atum pen itum chingki dam longji ma, laso aphansi itum laso amei kepadolo. Nangtum chini tahai po, nelitum program ada si, so, along si apa lo. Anke, rong si, itum, don van itum Congress workers lo, mate kaprek kaprek atum aphan sitame itum chetong nangsi chingki chethan oni. So aphansi pini dak itum chetong lo, anparke rong lo dam lo itum laso. Apa laso pini laso aphan mate laso amei pado. Lake bang, si lo, hemprek lo ketik hem dam mane, idong dam party yang jansi kedam lo, mate hemprek hang dam si kechipu he. Kita chini lo bang, lo kepidong, hidden agenda do la bang chini le. Kita thak pachak range, pachak thak ma ke hemprek ta ke hang dam si kipu. Lalo. Sam thek ni lo, lo thek lo, protect te, sita no thek lo, protect te. Athe dak Karbi Anglong abang lut ahut ta alangtum ta pudun thekthe. Election aphrang abang betul di. Laso ta nangpi ta pudun hai he. Lapen non election jude ba pi kipudam thu abang ke, si dalo kaprek akam dam dalo abang ke. Alangtum official akam dam mane, mate hoka akam dam dalo. Alangtum pakai mo chichi. Dokmoka Assam Food and Civil Supplier Cooperative atum sok kejor kanghu ajok ihum atruck asok kenep pon. Pini niphai 2 arni porphai 2 ra chitim apor malom Food and Civil Supplier Cooperative a Inspector Anis Zaman atum ahin pen pini keton kelang pon bom apor ahut kejor kanghu Dokmoka ahithi adung sok kejor kenam asai klembangphu Bidyapati asok ihum atruck registration number AS03AC1578 asok Dokmoka FPPC atum kenep dunlong. Lasonsi labangso asok kejor ponji lake Karbi Anglong pen angtan ansi keponji puta Anis Zaman pen nangthandun. Lapen lasonsi sok nep ponlonglo. Lapen puthot kevangjilang arni sitame keton kelang asai pado pon pen labangso asok kejor kanghu mate FPPC aron karkan pen sok kejor an asok ke nep lapji puta Food and Civil Supplier Cooperative a Inspector Anis Zaman pen ningje pon. Phuloni pen Bidor Sing Terang, Karbi Anglong News Channel. অ, ছাৰ, আপুনি কিমান দিনৰ পৰা এইটো ফিল্ডত নামিছে আপুনি? মই মানে আজি 3 দিন হ'ল। মই মানে আজি মানে ষ্ট্ৰংলি নামিছোঁ। কিন্তু ইয়াৰ আগতেও মোক ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা প্ৰেছাৰ দিছিলে, কৈছিলে। তেতিয়া কামৰ বহুত বিজি আছিলোঁ, দুটা চেণ্টাৰ চলি আছে যিহেতু, সেইটো কাৰণে মই পৰা নাছিলোঁ। এতিয়া এইকেইদিন কামৰ প্ৰেছাৰটো অলপ কমিছে, এইকেইদিন মই দৌৰা-দৌৰি কৰি আছোঁ। আৰু আপুনি 3 দিনৰ ভিতৰত কিমানটা গাড়ী? এই 3 দিনৰ ভিতৰত মই ছখন, পাঁচখন গাড়ী কৰিলোঁ। পাঁচটা। আজিলৈ পাঁচটা ধৰিলোঁ। এনে মাজে ফাঁকে ফাঁকে ওলাই গৈছে, শুনা পাইছোঁ, কিন্তু মই পোৱা নাই গাড়ীকেইটা। আপুনি এতিয়া ধান ধৰা মালিকটোৰ নামটো কি আছিলে, ছাৰ? ধান ধৰা Assam Food Civil Supply Corporation Limited, এজেঞ্চিটো। নহয়, ছাৰ, এইটো মালিকটো, যাৰ ধানটো আপুনি চিজ কৰিছিলে? এতিয়া ধানটো চিজ কৰিছে কিবা, এই, প্ৰজাপতি। কিবা তেনেকুৱা, বিদ্যাৱতী নে কিবা তেনেকুৱা। আৰু ছাৰ, আপোনাৰ ষ্টাফ কেইজন আছে এতিয়া বৰ্তমান ফিল্ডত? হয়, ষ্টাফৰ প্ৰয়োজন আছে। ষ্টাফ আছে, মোক ষ্টাফ দিছে। কিন্তু হ'লেও মই অকলে, ষ্টাফ কম বুলিয়ে মই অকলে পৰা নাই, মোৰ অলপ ট্ৰাবল হৈ আছে। অকলে কৰিবলগীয়া আছে গতিকে। মানে ৰাতি ৰাতি আমি শুনি পোৱা মতে ৰাতি ৰাতি গাড়ীবিলাক ওলাই যায়। ওলাই যায়, হয়। এতিয়া ৰাতি ৰাতিও মানুহকেইটা থকা মানুহ আছে না? হয়, হয়, হয়। তেনেকে মানে আমি ষ্টাফখিনি গোটেই যিখিনি দিছে, সেইখিনি আমাৰ মানে নহয় আৰু চাফিচিয়েণ্ট ষ্টাফ লাগে। আচ্ছা ছাৰ, এইটো ধানটো লোৱাৰ পিছত, আপোনালোকে চিজ কৰাৰ পিছত, এই মালিক যোনে ধানটো লৈছিলে, এইটো ঘূৰাই পাব না কিবা ফেচিলিটি আছে নেকি? নাই, আমি অৱশ্য মালিকজনক তেনেকৈ বেছি, মানে ষ্ট্ৰিক্ট তেনেকৈ পানিছমেণ্ট দিয়া নাই। আমি তেওঁৰ ধানটো লৈ লৈছোঁ, তেওঁ কৈছে যদি তেওঁৰ চাৰ্টিফিকেট নাই, তেওঁ কৈছে আপুনি ADOৰ পৰা চাৰ্টিফিকেট প্ৰডিউচ কৰক। আপুনি এইটো মালিকটো, যাৰ ধানটো আপুনি চিজ কৰিছিলে? এতিয়া ধানটো চিজ কৰিছে কিবা, এই, প্ৰজাপতি। কিবা তেনেকুৱা, বিদ্যাৱতী নে কিবা তেনেকুৱা। আৰু ছাৰ, আপোনাৰ ষ্টাফ কেইজন আছে এতিয়া বৰ্তমান ফিল্ডত? হয়, ষ্টাফৰ প্ৰয়োজন আছে। ষ্টাফ আছে, মোক ষ্টাফ দিছে। কিন্তু হ'লেও মই অকলে, ষ্টাফ কম বুলিয়ে মই অকলে পৰা নাই, মোৰ অলপ ট্ৰাবল হৈ আছে। অকলে কৰিবলগীয়া আছে গতিকে। মানে ৰাতি ৰাতি আমি শুনি পোৱা মতে ৰাতি ৰাতি গাড়ীবিলাক ওলাই যায়। ওলাই যায়, হয়। এতিয়া ৰাতি ৰাতিও মানুহকেইটা থকা মানুহ আছে না? হয়, হয়, হয়। তেনেকে মানে আমি ষ্টাফখিনি গোটেই যিখিনি দিছে, সেইখিনি আমাৰ মানে নহয় আৰু চাফিচিয়েণ্ট ষ্টাফ লাগে। আচ্ছা ছাৰ, এইটো ধানটো লোৱাৰ পিছত, আপোনালোকে চিজ কৰাৰ পিছত, এই মালিক যোনে ধানটো লৈছিলে, এইটো ঘূৰাই পাব না কিবা ফেচিলিটি আছে নেকি? নাই, আমি অৱশ্যে মালিকজনক তেনেকুৱা বেছি, মানে ষ্ট্ৰিক্ট তেনেকুৱা পানিছমেণ্ট দিয়া নাই। আমি তেওঁৰ ধানটো লৈ লৈছোঁ, তেওঁ কৈছে যদি তেওঁৰ চাৰ্টিফিকেট নাই, তেওঁ কৈছে আপুনি ADO পৰা চাৰ্টিফিকেট প্ৰডিউচ কৰক। Duarbagori 26 constituency keparlo Dolamara tomon kethe pen hem rit kahingno. Duarbagori 26 constituency pini Jangmi niphai 2 ningkan 2023 arni kangsam porphai 3 apor menmen tomon arve kethe parpik pen ajok Kania Tokbi arong don 3 ahem hingno lap an. Lapen penang an hormu hortar hingno laplo lapen pu kesung kephovek pen pherangke atum aphan birta nangkepale ateng ke hem dothai avepinlo. Lapen sok sang anta nahok laplo, pe ri anta cham laplo lasi nelitum keduk thektik lasi nelitum ning kachethenei lapen keduk kelak aphan kerapnei abangphu Education EM Richard Tokbi aphan choningrilo. Nelitum hem kachikimji aphan nangrapvek tha lapen ke nelitum ahem ting anta chinglok rupruplo. Lasi ting kachenam-iji aphan nangrapvek tha pusi choningripon. Lapen Team Karbi Anglong atum do-an aphan ta choningrilo, nangrapvek tha pusi kesung kephovek atum pen choningri padopon. To neli hem pini nanglitum kadokave rat atum ta thekpronglo. Tomon kethe parpik ajok neli hem ko-an ne kehingno ason ta dolo, ting lapen sok lapen hem ahormu ison soni ahormu kehingno dolo, lasi nanglitum aphan kachiningri kangtung la council along kethe keding kachari atum lapen dak Duarbagori along VDC chairman atum kadokave kethe keding atum neliphan nirap asonte neli ning samparpik pusi nangtum kadokave kachiningrilo. Neli non kedo neli inutvet lapen ladak hem osomar banghini lapen hem asor lapu bang phlivet, anke nelitum hempi pen kota heloving lasi neli kom kadure the su kalilo, ladak neli pini ningve neli kenalo kedopo. Ningve neli ha hempi lo kedam nangji anke an heloving lang, anke lahai ating arang kopulo ponji, ladak chainong do ajat do kehingno ason ta dukpiklo, lasi nanglitum kadokave kethe keding atum tame neliphan nelang pon asonte pusi neli ning thelo, lasi kadokave kethe keding aphanta chiningrilo, neliphan neli rap asonte pusi neli nanglitum aphan si tovar nangcholangdinglo. Lapen non ke kacharibom Autonomous Council along, Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi Duarbagori pen lo, lasi alangliphan tame neli chiningri parpiklo, neliphan neli rap asonte pusi neli purvangthu pen alangliphan chiningri parpiklo.